Yes, comrades, good evening. How are you? Muli bwanji enaso mwaswera bwanji kumene muli kwa Malawi nzanga nonsi. How are you? No, comrade, well as usual. Ndili bwino kwambiri ndipo so everything is just okay with me. Chili chonse chili malo. Comrades, choyamba ndena tokoza. Sangwani mafulirwa plus the whole team yomwe inali pa TV zero pa Hot Current. Good Times, Blind Banda and Wayani Chunga. Nachita bwino kwambiri. It was a very good talk. Tamvapo ziwiri zitatu. Komabe ndale. Suti kapera mangu kuta china chili chonse. But the interaction with this make officer, Ganzatu amena panga Hot Current Good Times, it was very, very good. Ambit na imvera nditu tunaisa bwino kwambiri. Nkawazina mwina za chokako. Koma! Tisangane kwambiri kumeki. Amene tufuna kuti msogolo watazawine wazipani wachipani tendi pite background zika pa campaign. For me, Daso Kabambe ndili nayo. Komanso nditokoze kwambiri kuno kumzimba anthu kumzimba Central. Komwe kunali chipwirikiti cha MCP. Anthu kumzimba Central, you are most welcome. Ndibwera kumzimba Central to campaign for your leader wachipani cha UTM yemwe ali Mavuto Kachali. Mavuto Kachali akuima kumzimba Central. Very good and welcome Mavuto Kachali. Anthu akwanu kumzimba Central andifika andisimikizira kuti yayi. Arwala, Comrade Wala give support to Comrade Mavuto Kachali kuti aima ngati candidate kumzimba Central pa chipani cha UTM. Thank you and congratulations. TSS kenge kuti titole mzimba Central. Comrades, let me say like this. Kumbeko siya kutakatupa campaign kuno kumzimba. I've been campaigning in Mzimba koma campaign yanga ya mbili ndikona ngati yapita bwino kwambiri. Kumzimba panopa kulizipani za nyuwani zomwe chapangidwa kuno kumzimba. Koma fundo menda kandu kuchira preach kuti kumzimba tuone chitukuko tena kugawa boma la Mzimba ndali kulu. And today I'm very happy Zulo. Nditamvera news kuti one of the candidates wachipani china chake yemwe wochola kumzimba pa msonkhano wake koma unali tumpale mwafulirwa amwini mwene fumbo kunakhala ngati kunatuluka message oti ayi mzimba tena ugawa ngati funa tione chitukuko. This is the good thing for people of Mzimba. Mzimba tena kugawa. This is too big. Even boma ringa sinde chotani. Ma 100 billion kwacha. Kumzimba kuno. Amene Daso Kabambe akazowa boma zapanga. Kukakhala maboma 5 kumzimba kuno. Ndeti Mzimba azakandi ndalama zokwana 500 billion kwacha. Yomwe zathanza kushoka cha kumzimba and Mzimba will grow fast. So my campaign has used the results. Some other parties are also taking that seriously. Kuti ai Comrade Wala mena kuyankulira. Mzimba tena ugawa. Ndipo tigawa. Kuti fundo za Daso Kabambe zagwire bwino kuno kumzimba. We need tigawe Mzimba pa 5. So that ndalama zikamabwera ma 500 billion ma 100 billion kwacha. Pa disinali yose Kabambe kahapa mpando. Mzimba zatu zizatiendele bwino. So Amalawi campaign baibo sina ende ya DK. Fundo za DK ndikaziponya kwa anthu kumzimba amasegwa kumaso and everyone now is just looking at me Comrade Wala kodi Mzimba tigawa bwanji. Iyoyo ni ntchito yayikulu koma tigwira ntchito koma politically Mzimba tikangoti amugawa pa 5 or pa 4 or pa 3 anthu kumzimba tizaona boma lina lilonse limene ngabwere loti vesa bwinobwino zimene tifuna anthu kumpoto Mzimba zatukuka. Because in northern region chilipo nchokuti anzathu amene amatilamulira azipani zina akawa boma they take us amatenga anthu kumpoto ngati anthu atulo pamene fe ndife anthu ozindikira kumpoto koma ngoti sitinakumana ndi atsogoleri omwe amayamikira kuti anthu kumpoto ndife anthu anzeru. I have to be honest, comrades Malawians. We people of the north, we are so brilliant, very very good people, well principled, anthu osatira malamulo aziko kwambiri koma anzathu omwe amatilamulira ochoka madera ena southern region, eastern region, the eastern region akamalamulira ziko tikapasa vote anthu kumpoto kwaika pa mpando amatenga anthu kumpoto ngati anthu atulo koma anthu kumpoto efeyo ndife anthu okonda ziko la Malawi because even posankha mtsogoleri wa ziko sitimaoneranso kuti uyu ndi wakwati kumpoto ayi timavotera munthu wina aliyense as long as fundo zake zogwiza ndi magazi athu kumpoto koma zachisoni zimakhala kuti timaponderezedwa by the end of the day.
chicho chimene timapanga timaponderezeni chiwa nthena amatenga kuti anatenga Malawi kuti ngati msogolera wacho chigawo chawo amaona ngati kuti iyo ndio chenjera kuposa amene apereka vote kwa msogolera uja choka maderena makamaka kuno kumpoto. If we northerners vote for somebody kumpasa mphamvu ngati msogolera ziko, we are not fools. We know why we do that. But the only thing is that we get disappointed quickly. Timakhala disappointed. Zochita za msogolera amenacho amatikhumudwitsa ndi anzathu amene muli ndi zipani zanu zili ku Central Region kapena ini mukhangati muli ndi malo anu komwe zipani zanu zokhanga zinazama kwambiri. Chonde anthu akumpoto tikakupasani vote, respect us. We are not easy people. We look simple to you, but we are difficult people to handle. Ndiye mkapapa sabweka when we make a decision. Ngati meta pangira panopa decision anthu akumpoto kunena kuti ifeyo Chakwera siti kufunaso kumpoto, ifeso siti kufunaso uyuyu APM. Madala wa APM ADP kumpoto siti kuwafuna. We mean it. And Northern Region tizayankhula pa mavote. Chifukwa ndi zifukwa zake. Tikamati kuno kumpoto tufuna Daiso Kabambe panopa Northern Region ndiye tayankhula. Palibenso kudusa pamene popa. Ndiye ndale kuno kumpoto anzathu amene muli muzipani zosiyana kapena amene tikupangani campaign. Don't take a northerner like somebody just to put you there kukikani pampando. We know why we are putting you there. Ife kumpoto panopa tilibe candidate yemwe angatisogolere angate kupanga campaign ndikusogolera ziko la Malawi. Anzathu ndinodala muli ndi ma candidate kumene muliko ku Southern Region, Eastern Region, Central Region. Mundinodala anzathu mwakhala kale mupanga produce azisogolera ziko lathu lino. Kumpoto we have never produced a president. Ndiye mutisamaletu. Tikupanga campaign. Respect us. Musatenge ife ngati zisiru. We know why we are campaigning for you. We know why we want you to be our leaders. Mutimvere ife kuno kumpoto. Chonde, I have to be honest today. I'm not speaking like campaigner or Kabambe, but I'm speaking like a northerner, but in Malawi. Chonde, azipani amene muri ndi zipani zikulu ku Central Region anzathu MCP, DPP, UDF, PP, UTM. When we are campaigning for you, anthu akumpoto akakukondani, musatenga anthu akumpoto ngati zisiru. Respect us. We are not fools. We know what is happening. Taluza zambiri through data politics muno Malawi. Nthawi iyi tikaupasani ulemu. Chonde mutipase ulemu. Komanso muli ambiri kumene koko. Makamaka ku Southern Region. Ku zipani 4 ku Eastern Region nakambaso zulo. What you have to know is ifeyo ngati ukondana anthu akumpoto inu ku Southern Region musatikhumudwitsa. Chade meti limodzi ku opposition. Northern Region this time is under opposition. Ngakhale kule MCP yena liboma koma kuno kumpoto to self even MCP they are opposing MCP. They are opposing Chakwera kunoko. MCP Chakwera kuno kumpoto sana dithandize. Ndipo sagati thandize so despite or in spite anakwatira kuno kumpoto Chakwera has not helped us the people of Northern Region, and we are not taking this for granted. And we will not just sit down watching Chakwera coming here campaigning. No. And the worst thing that MCP did is muntu watu wofunika kwambiri ameti mwana kuti amati investa bwino anthu akumpoto. Let Saulos Klaus Chilima, Vice President, anafela kuno kumpoto. It's a very big blasphemy. It's a very big thing that he will not condone anything that MCP is going to tell us during campaign. Vice President kufela kuno kumpoto because of recklessness of this leadership ya Chakwera. Kuno kumpoto were not happy. This is not a dead zone for the good people that we see wisdom in them. Kuno kumalawi. Chilima, there was wisdom in Chilima. Ambili kumpoto kuno timamkona Chilima. And Chilima sadakwatira kuno kumpoto timampasa ule mgati mkweni watu like our son-in-law. Koma ifa yake mena nachitikira. We are not happy. Just because until today sina pese maansa alatu. China pa Chilima ndi chani. China gwesa ndegizo chani. China pa inka chani. Therefore, MCP msatengele koti yesa. We are not here as northerners to be a fan of you. Fan yake ujati kumatanga kukusangala sani tikamalira. Kulira kwa ifa antu hakumpoto. We really mean business. We know it. Taonani. Yatuta chisiza.
When his brother died, Moses Zikabunde MCP kuzomba, he went into the bush. Anaphedwa ndi chimphoroporoto yatu yachisisa. Sitifuna zimene zonso tibwereze. Oton Chirwa atambe MCP anafa ngati galu kundende. We don't want that. You can mention a lot of people from the north anafera ufulu mziko muno sakuwerengedwa mpaka lero. Manda acha kufa chihana mpaka panopa is on a campaign too. Oton Chirwa airport kulibe. You can mention so many things. So anthu kumpoto kunoko ifeyo tikati kunoko MCP iyayi, we mean business. Tikamati iyayi, APM kuno kumpoto iyayi, anatipusaso nthawi nake. Anthu ake anatiza kuti oh, they can do it better, they can win elections without northerners. What is DPP looking from us, the people of northern region? Panopa takonda UTM, Daiso Kabambe. Anthu kumpoto, out of all the people, ina kwa ngatantabwino from southern region tasankhako Daiso Kabambe kumene koko musati khumudwise anthu southern region takupasani ulemu nthawi yayitali asogolera amene tavotera mbuyomu atizunzazuza atinamiza panopa kumpoto tamuona Daiso Kabambe kuti akuza kutithandiza ngati mmatikonda inu anzathu ku southern region tipase support tenti jonane support yaifa anthu kumpoto ndi ku southern region ndi eastern region tampangeni Kabambe khale pampando anthu kumpoto tisangalaleko. Fundo za Kabambe ndi zimene tikufuna ife anthu kumpoto. Sitifunaso zibwana ayi. We don't want cheap politics. Fundo zimene Kabambe ukamba, we northerners were happy with them. Fundo zabwino kwambiri. Ndiyena anu munayesapo kaye kwetesa boma za ukanikani. Chwa munazungidwa ndi mbuli. Vuto lilipo zipani za ku southern region ndi eastern region njokuti basi sogolera amene timasankha through ballot paper. Chimene or through ballot box. The problem is amazungidwa ndi mbuli zomwe sizapita school. That's why we don't want APM. The APM siti kufuna. Anazungidwa ndi anthu oti sakonda anthu kumpoto. Ndamango mnamiza president. We don't want that. Kwa mwa Daiso Kabambe tikuona kuti anthu kumpoto panopa this is our last try. This is our last trial. Ngati Daiso Kabambe akazatipange disappoint, we northerners will no longer vote for any other person from southern region or central region. We are not fools. Ndiya ku southern region gwiniza nani? Opposition parties panopa amene akulimba na MCP ndiya ku southern region. Kani pasi kumene koko anzathu aku eastern region, anzathu southern region. Tipaseni mpata tipume anthu kumpoto. Tisankheni munthu wabwino. Ife tinasankha kale kuno kumpoto Daiso Kabambe pano senu ndamene tikuona kuti ndi nzeru zomwe anthu kumpoto tikufuna. Sakusiyana kweni ndi Salos Chilima. Ye mwanafu wa chiwa cha agreement ya Tos Alliance. Please, I'm saying this deep down from my heart. Help us, the people of southern region. Help us, the people of central region. Ku central region ukoko, anthu ku central region. Ndino anthu abwino kopsa. Koma sogolera amene tinakuthandiza kuti m'bale wanuyo Chakwera tinampasa vote wati khumudwisa anthu kumpoto kuno. Chakwerayo, munthu wanuyo, asatitengere koti yesa ife yake. We gave him all the support. Kuno kumpoto, kumpasa Chakwera kukhala mpando wa president. Koma Chakwera has disappointed us, the people of the north, and we don't want to continue with him. There's that talk central region. Give us try to help us by supporting a leader. Yema chozo south region Daiso Kabambe. Ziko ndiratu ilili. Let Kabambe be there. And talk central region. Takupasa nulemo ukuru kwa basi. Dr. Banda tinampasa ufuru. Kukamso kwa ziko la twin. Tapasa ufuru Chakwera. Kukamso kwa ziko inu. Kwa mantak central region. Simukuti konda anthu kumpoto ya. Tikamalira anzathu central region mukumasangala choti sogera choka kuboma kwanu kapena ku region kwanu. We don't want this. This time as a country as Malawi we need a good brilliant leader. Nkhani ilipo ya economy ifuna mndolo wa class. Ife kuno kumpoto ifuna Daiso Kabambe. Full stop. Aku central region tithandizeni. Chimene mwina kuziwa Malawi nonse kumpoto ife we have never produced a president wa ziko lino. Sinapenda panga produce wa ziko lino hai. Musogolo wa ziko amachoka ku central region, south region, eastern region. If you kumpoto we have not produced any. Ndiye anthu kumpoto kafuna muntu. Why do you want always not to follow us? Why do you fail to understand us? Why do we support you? We love this country more than you. Thank you, comrades. Good evening. Malawi, Camera.